My country people, una welcome back to my channel today. Reality TV stars wey dem dey call Beauty and Phyna, dem don get major endorsement deals for big big companies, and also Doyin for Big Brother Naija too. She don come out come talk one or two for her podcast wey dem dey call Doyin's Corner. So, but before I enter Doyin matter, I wan use the opportunity give congratulations to the two Big Brother Naija housemates wey just get their major deals. Beauty, 9mobile don sign her. 9mobile na Nigeria telecommunication network wey be say dey follow the MTN and Airtel for back. So I believe say that deal na multi-million naira deal. And also, Phyna don get a deal, an international deal wey dem dey call Fire Gin, na Korea company. And as we all know, Korea na country wey be say dem dey very well developed. That country, dem get their own social media app sef. For a country to get their own special social media app, you suppose know say that country no be small thing with technology. I believe say Phyna own too na multi-million naira deal, because for that international company to sign a Nigerian like that, no be small thing. So na big congratulations to the both of them. No need for comparison about their deals, but I know say the money go loud on both sides. So onto Doyin matter, Doyin don come out again. She do podcast where she invite Chizzy. So for her podcast, she come out come talk some kind things. She say person wey be say if you be woman, you never suppose marry if you no get 5 to 10 million naira for your account. Say you need to get that kind of huge amount of money before you go settle down. So some people come dey talk one or two for the matter, but to me, I no really see anything wey be say the girl talk wey be say I go take to heart or take am too seriously o. Because to me, I believe say na sarcasm. Because e no dey normal. E no dey normal. I no blame our president wey say let the poor breathe. The wahala don too much. Poor person no fit just waka for road again, make una leave am alone. Every time na pressure una go dey put on unnecessarily, unnecessary pressure on people. So I believe say some young girls, because of this thing wey Doyin talk, dem go wan reason am. E go come be means for them to go do hook up. Nothing like hook up for this matter o. The girl just talk her own, na just podcast she dey do. She no mean wetin she dey talk, honestly, she no mean am. Na podcast, na just say make she get views, na just say make she get people talking about the thing. For people wey be say wan go put unnecessary pressure on themselves, I sorry for una. So make we just listen to wetin she talk before we enter comment section. How much do you think a lady will have in her bank account before she getting married? Tell them. I think that a lot of people are going to find it ridiculous, but I think that you should have between 5 and 10 million. Honestly, love is not enough at the end of the day. No matter how we want to paint it, money should be involved. Money is very important. Very, very important. It is very important. If you don't have money, don't get married. Yes. Let me put it out there. Quote me anywhere. I agree. If you don't have money, please don't get married. Leave that girl alone. Thank you very much. You go and find someone that has money that can take care of her. So una don hear Mama Doyin now. Yeah. So to me, I believe, like I said, na her own opinion na be that. Everybody dey entitled to their own opinion for life. No be my own opinion must not, my own opinion no fit be your own opinion. That's why we be different human being. So we no go fit say this person, I must follow wetin this person talk. No, try make you dey get your own opinion for everything. Nobody go press your neck just because you air your own view, no. So na Doyin own view na she don air so, and I believe say if people dey wise, dem no go too take wetin she talk to heart. Some men for the comment section, dem dey happy say yes, yes, say na true, a woman suppose dey get 10 million. If a woman suppose get 10 million before she marry, that means the man go need to get like 100 million before the woman go agree to marry am. Na so the thing just be. So make we just enter comment section, make we see how some people take reason this Doyin podcast. So the first person here say, all this kind talk only encourage more hookup and yahoo in a country like Nigeria, where steady income is not guaranteed. If not for BBN, will they come out and say this? Don't make people feel less of themselves. Leave people finances alone. Honestly, no dey make people dey feel less of themselves. That Doyin, and that make I dey talk am say the statement wey be say she make, she just dey do am for her own podcast. Make nobody dey feel pressured about wetin she talk. But there's still some truth for wetin she talk, because as a woman, you just need to get something wey you dey do. You no fit just go dey sit down na, say you wan just dey sit down for house, make man dey take care of you. No, you need to dey do something for yourself. Get your own savings, get your own money. No be you must say you go just dey, man go just dey buy everything for you. You no just wan take control of your life. To me, e dey okay for a woman to get her own money, but no, e no be compulsory say e must be 5 to 10 million. Just get something doing for yourself. Finish. So I go disagree on that 5 to 10 million wey Doyin talk, but e go good make woman get wetin she dey do instead of sitting at home and giving birth. So another person come say she's right. If a woman has anything less than 10 million, she should not get married. Broke women should avoid marriage. Come put black face emoji. This one na sarcasm, na sarcasm, because I know say he no really mean wetin he talk. Na the honest truth be that. My own be say make nobody dey feel pressured concerning all these Big Brother Naija people wey dey always come out dey come flaunt wealth, or anybody, any celebrity wey dey come for social media, dey come flaunt one or two things. I buy this, I buy this designer clothes. No dey look anybody o. Just follow your own pace for life. Follow your own pace. Na so e suppose be. Maintain your line. No envy anybody. Do your own thing. God no dey, they say the Bible even talk am say, despise not the days of little beginning. Eventually everything go fall into place. Na wetin I just believe. So make nobody put unnecessary pressure on themselves o. And some people now wey dey gullible, they go really believe wetin Doyin dey talk. You no need 5 to 10 million before you marry. Just get something doing for yourself so that at least if anything go south, if anything go sideways, you go get something to fall back to. Una take care, una bye.